أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Today is the 11th of Rabi Thani, Janu Sharif. Today's date is 27th of October 2023. کیونکہ مغرب کے بعد نو کا دن شروع اسٹارٹ ہے، سو اس ربیع الاول ثانی. الحمدللہ وی کا مینی گیسٹ وی کم انشاء اللہ ٹو ٹرائی دا بیسٹ انشاء اللہ ٹو ریچ آر فیو کلمز اینڈ انشاء اللہ سو جو انکل وی کمنگ ایز ویل انشاء اللہ اینڈ اٹ ول بی اے سکسیسفل محفل انشاء اللہ لائک آلویز الحمدللہ. So it is on the StreamYard, which link on my YouTube page, Facebook page, MSK Official, Inshallah Sujal. For now, Inshallah, I will do Tilawat Quran Park, and then Inshallah Sujal. Well, guys, welcome, Inshallah. A'udhu Billahi Minash Shaitani Ar-Rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. الحمد لله. After the short of the Tilawat Quran Park, and our beautiful mehfil, Inshallah, my co-host Muhammad Ismail Khan has joined, and our mighty guest, Naad Khan Mustafa, sallallahu alayhi wa sallam, will do the hasil, inshallah, amal by Mustafa Qadiri Atari Sahib from London. Khubsura andaz padte hain, mohabbat bhi karte hain. Alhamdulillah, may Allah ta'ala reward our Mustafa bhai, and our Muhammad Ismail Khan sahib, who take the time out as well. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسماعیل صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ دبی ٹھیک ہے؟ الحمد للہ. سو ماشاء اللہ ہمارے اسماعیل بھائی ہز کم فرام مدینہ شریف ود فیملی. مے اللہ سبحانہ تعالیٰ گیو دم پیار محبت. ماشاء اللہ ہمارے ایک اور حج اشتیاق احمد صاحب جوائنڈ. ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب شعیب کریم اتاری صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، خیریت سے ہیں؟ حاجی صفدر صاحب اور آپ کے دوسرے ساتھی جناب، نام میں بھول گیا ہوں ان کا، جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں ان کا نام میں بھول گیا ہوں. محمد اسماعیل خان. ہاں محمد اسماعیل صاحب، ماشاءاللہ. سب کو جناب بہت بہت سلام. سو انشاء اللہ میں ہمارے انکل حجی صفدر صاحب کو پہلے عد کروں گا، تو پھر ان شاء اللہ
حجي صاحب تفعلي مصطفى صاحب إن شاء الله. إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آپ کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ دبی ٹھیک ہے؟ جی شکر الحمدللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو انشاءاللہ میں نقابت پیش کروں گا تو پھر حجی صاحب آئیں گے انشاءاللہ سوچ، کیونکہ وہ جانا ہے تو اس طرح ویسنگ ٹائم وی ول انشاءاللہ کنٹینیو دا محفل انشاءاللہ، کیونکہ غوث پاک ماشاءاللہ سب کو یار شریف مبارک ہو اور اللہ تعالی ہم کو غوث پاک کی محبت عطا فرمائے. آمین آمین. تو انشاءاللہ سو جل ہم گستان نقابت غوث آسم منقبت انشاءاللہ تے پھر ہمارا حج سب آئیں تیک اس مدینہ شریف ان دید ان اوسو تیک اس تی بغداد شریف انشاءاللہ سو جل. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد، میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد، میرا لاشا پی کا ہے کا الصلاۃ والسلام، میرا لاشا پی کا ہے کا الصلاۃ والسلام. کیونکہ وہ شعر لکھتے ہیں، بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں، بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں، میں شاہ مدینہ کی گدا ہوں کا گدا ہوں، میں شاہ مدینہ کی گدا ہوں کا گدا ہوں. کیونکہ سید اللہ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ کی لکھتے ہیں، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تو ہے عین نور تیرا سب کرانا نور کا. تو انشاءاللہ سو جل ہمارے انکل ابھی آئیں گے، ہمارے پیارے حجی سفت حسین صاحب وہ نا شریف پیش کریں گے آنتھے کے تو بغداد شریف انشاءاللہ سو جل منقبت گوزا عظم انشاءاللہ وہ کوشش کریں گے انشاءاللہ سو جل، کیوں مہینے بھی ہے تو سب انشاءاللہ حاضری ہو بغداد شریف انشاءاللہ زوجل. تو انشاءاللہ ہمارے پیارے انکل آپ شروع کریں، بسم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، امداد کن امداد کن، امداد کن امداد کن، از بند غم آزاد کن، امداد کن امداد کن، از بند غم آزاد کن، در دین و دنیا شاد کن، در دین و دنیا شاد کن، یا غوث اعظم دستگیر، امداد کن امداد کن، امداد کن امداد کن، تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے، تیرے ہاتھ میں ہاتھ میں نے دیا ہے، تیرے ہاتھ ہے لاج یا غوث اعظم، امداد کن امداد کن، از بند غم آزاد کن، در دین و دنیا شاد کن، در دین و دنیا شاد کن، یا غوث اعظم دستگیر، امداد کن امداد کن، امداد کن امداد کن،
निकाला है पहले तू डूबे हुओं को निकाला है पहले तू डूबे हुओं को और अब डूबतों को बचा गौसे आजम इमदाद कुन इमदाद कुन इमदाद कुन इमदाद कुन आज बंदे गम आजाद कुन दर दीनो दुनिया शाद कुन दर दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आजम दस्तगीर इमदाद कुन इमदाद कुन बवर में फंसा है सफी ना हमारा बवर में फंसा है सफी ना हमारा बचा गौसे आजम बचा गौसे आजम इमदाद कुन इमदाद कुन अज बंदे गम आजाद कुन दर दीनो दुनिया शाद कुन दर दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आजम दस्तगीर इमदाद कुन इमदाद कुन कसम है के मुश्किल को मुश्किल ना पाया कसम है के मुश्किल को मुश्किल ना पाया कहाँ हमने जिस वक्त या गौसे आजम इमदाद कुन इमदाद कुन कहे किसे जाके हसन अपने दिल की कहे किसे जाके हसन अपने दिल की सुने कौन तेरे सिवा गौसे आजम इमदाद कुन इमदाद कुन आज बंदे गम आजाद कुन दर दीनो दुनिया शाद कुन दर दीनो दुनिया शाद कुन या गौसे आजम दस्तगीर इमदाद कुन इमदाद कुन उनका मंगता हूँ उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते ये हवाले मुझे रुसवा नहीं होने देते उनका मंगता हूँ उनका मंगता हूँ जो मंगता नहीं होने देते ये हवाले मुझे रुसवा नहीं होने देते मेरे हर ऐब की करते हैं वो पर्दा पोशी मेरे हर ऐब की
کرتے ہیں وہ پردہ پوشی میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دیتے میرے جرموں کو تماشا نہیں ہونے دے دے ان کا منگتا ہوں ان کا منگتا ہوں اپنے منگتوں کی فہرست میں رکھتے ہیں مجھے اپنے منگتوں کی فہرست میں رکھتے ہیں مجھے مجھ کو محتاج کسی کا نہیں ہونے دے دے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے یہ حوالے مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے میرے حالات بھی یارو میرے دشمن ٹھہرے میرے حالات بھی یارو میرے دشمن ٹھہرے مجھ کو دیدار مدینہ نہیں ہونے دیتے مجھ کو دیدار مدینہ نہیں ہونے دے دے ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دے دے یہ حوالے مجھے رسوا نہیں ہونے دے دے ماشاء اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے امداد کن از بندے گم آزاد کن سبحان اللہ بغداد شریف کی یادیں اور بغداد شریف کی منقبت آپ نے پیش کیا غوث پاک کا ماشاء اللہ آپ نے بہت اچھے انداز میں پیش کیا اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور ان کا منگتا ہوں جو منگتا نہیں ہونے دیتے میرے آقا ہمیں رسوا نہیں ہونے دیتے سبحان اللہ کیا بات ہمارے پیارے انکل حجی صفدر صاحب نے خوبصورت انداز میں پیار سے عشق میں پڑھا ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ کو سلامت رکھے جزاک اللہ آپ نے جوائن کیا اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور آپ اللہ حافظ انشاءاللہ اور ہمارے حجی اشتیاق احمد صاحب انشاءاللہ ابھی آئیں گے انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب شیخ متاری صاحب اسمعی صاحب پوری ٹیم کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں آج ایک مرتبہ پھر آپ نے بہت خوبصورت محفل سجائی جو کہ حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یاد میں آپ نے یارویں شریف آج سجائی ہوئی ہے ماشاء اللہ اللہ ہمارا بیٹھنا حمد باری تعالیٰ نعت شریف اور منقبت پڑھنا آپ کے برگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور اس کا اجر عظیم ہم کو عطا فرمائے آمین سو انشاءاللہ میں انشاءاللہ چھوٹی سے نقاب پیش کروں گا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا گوز ہے اور لادلا پیتا تیرا جو میرا گوز ہے
اور لادلا بیتا تیرا، واہ واہ اور سب ایک منقبت ہے وہ میں پیش کروں گا، دوفین چیر سرکار گوز اعظم نظر کرم خدا را، میرا خالی کا سا بردو کیونکہ میں فقیر ہوں تمہارا، مولا علی کا صدقہ گنجے شکر کا صدقہ، میری لاج رکھنا میرا میں فقیر ہوں تمہارا، سرکار گوز اعظم نظر کرم خدا را، کیونکہ ایک کیوں میں شارٹ کرنا کیونکہ بہت ٹائم بھی شارٹ بھی ہے، تو چھ لکھتے ہیں حجرہ آپ کا آپ کو پسند ہوگا انشاءاللہ. جولی کو میری پر تو ورنہ کہے کی دنیا، جولی کو سب کی پر تو ورنہ کہے کی دنیا، ایسے سخی کا منگتا پڑتا ہے مارا مارا، جولی کو سب کی پر تو ورنہ کہے گی دنیا، ایسے سخی کا منگتا پھرتا ہے مارا مارا، کیونکہ آخری شعر یہ تیرا کرم ہے یا گوس جو بنا لیا ہے اپنا، یہ تیرا کرم ہے یا گوس جو بنا لیا ہے اپنا، کہاں مجھ سا یہ کمینہ کہاں سلسلہ تمہارا، کیونکہ سرکار گوس اعظم نظر کرم خدا را، میرا خالی کا صبر تو ہمارا خالی کا صبر تو، کیونکہ ہم فقیر ہیں تمہارا. سبحان اللہ. تو انشاءاللہ ہمارے حجی صاحب آئیں گے اور انشاءاللہ نادی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یا منقبت آپ کے پسند انشاءاللہ وہ آئیں گے انشاءاللہ. بسم اللہ انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاحب ناظرین کو دیکھنے والے کو میری طرف سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسے کہ ربیع الاول کا بھی مہینہ گزرا ہے ماشاء اللہ، محفل میں آپ مصروف رہے ہیں، اور ابھی ربیع الثانی ماشاء اللہ حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی مہینہ، آپ کو بہت بہت مبارک ہو سب کو دیکھنے والے کو، اور اللہ ہمارا پڑھنا سننا دیکھنا اپنی برگاہ میں قبول و منظور فرمائے. درود پاک سے انشاءاللہ آغاز کرتے ہیں. تو میں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ. شعیب صاحب میں کے ساتھ ٹھیک ہے یا میں کے بغیر پڑھ دوں؟ آواز کیسے آ رہی ہے بتائیں؟ میں کے ساتھ اب پیش کروں. ٹھیک ہے ایک بار دعا پھر پڑھ لیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ. اللہ میرا سونا ہے، اللہ میرا سونا ہے، مجھ نو سجدہ سجدہ ہے، اللہ میرا سونا ہے، مجھ نو سجدہ سجدہ ہے، رزق بھی دیندا ہے نال عیب بھی کجدا ہے، اللہ میرا سونا ہے سونا ہے، اللہ میرا سونا ہے، مجھ نو سجدہ سجدہ ہے، رزق بھی دیندا ہے نال عیب بھی کجدا ہے، اللہ میرا سونا ہے اللہ میرا سونا ہے، اللہ شارق تو بھی قریب دسے خدا دو جگ وچ کوئی نہ شریک دسے، اللہ میرا سونا ہے اللہ میرا سونا ہے، اجنو سجدہ سجدہ ہے، رزق بھی دیندا ہے نال عیب بھی کجدا ہے، سانو دسیا ہر بھی سونے نے کوئی شے نہیں اس تو اولے،
سانو دسیا عربی سونے نے کوئی شے نہیں اس کو بولے اللہ میرا سونا ہے اللہ میرا سونا ہے مجھنو سجدہ سجدہ ہے رزق بھی دیندا ہے نال عیب بھی تجدا ہے اللہ میرا سونا ہے سونا ہے اللہ میرا سونا ہے مجھنو سجدہ سجدہ ہے رزق بھی دیندا ہے نال عیب بھی تجدا ہے کی شان دساں اس رب دا او حاکم حاکم سب دا کی شان دساں اس رب دا او حاکم حاکم سب دا او اللہ میرا سونا ہے سونا ہے اللہ میرا سونا ہے جنو سجدہ سجدہ ہے رزق بھی دیندا ہے نال عیب بھی کجدا ہے رزق بھی دیندا ہے نال عیب بھی کجدا ہے آنکھوں میں بس گیا ہے مدینہ حضور کا بے کس کا آسرا ہے مدینہ حضور کا بے کس کا آسرا ہے مدینہ حضور کا آنکھوں میں بس گیا ہے پھر جا رہے ہیں محبت کے قافلے محبت کے قافلے پھر یاد آ رہا ہے مدینہ حضور کا پھر یاد آ رہا ہے مدینہ حضور کا آنکھوں میں بس گیا ہے نبیوں میں جیسے افضل والا ہے مصطفیٰ اعلیٰ ہے مصطفیٰ شہروں میں بادشاہ ہے مدینہ حضور کا شہروں میں بادشاہ ہے مدینہ حضور کا آنکھوں میں بس گیا ہے مدینہ حضور کا بے کس کا آسرا ہے مدینہ حضور کا یہ دل بھی حسینی ہے یہ جان بھی حسینی ہے الحمدو کے اپنا تو ایمان بھی حسینی ہے یہ دل بھی حسینی یہ جاں بھی حسینی ہے رونق ہے مساجد میں شبیر کے سجدوں سے آزاں بھی حسینی ہے منبر بھی حسینی آزاں بھی حسینی ہے
میرا بلیوں کے امام میرا بلیوں کے امام میرا بلیوں کے امام دے دو پنج تن کے نام ہم نے جولی ہے پھیلائی بڑی دیر سے ہم نے جولی ہے پھیلائی بڑی دیر سے کر دو نظر کرم سرکار کر دو نظر کرم سرکار اپنے مندے پر ایک بار ہم نے جو لی ہے ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے ہاں محفل ہے سجائی بڑی دیر سے ال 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 علی ورگا زمانے تے او کوئی پیر دکھا مینوں علی ورگا زمانے تے او کوئی پیر دکھا مینوں علی باج محمد دا علی باج محمد دا کوئی ویر دکھا مینوں علی ورگا زمانے تے کوئی پیر دکھا مینوں جزاک اللہ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ بابید فحاصل ہمارے حاجی صاحب نے یہ پیش کیا ماشاءاللہ ماشاءاللہ خوبصورت حاضری ہم نے پیش کیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پھول عطا فرمائے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کی برکت آواز کو پیش کریں میلا تعلقی بھی مبرک ان یو وائس میلا سبحانہ وتعالیٰ ایکسپٹ یو حاضری اف یو ہیڈ اینی مسٹیک میں اللہ تعالیٰ فرگیو فار دا سیک آف حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ کو سلامت رکھے اور انشاءاللہ پھر انشاءاللہ ہم بڑی محفل کریں گے ایک اور انشاءاللہ پھر ملاقات ہو سی انشاءاللہ اور آج آپ نے پیش کیا کلام کا آپ کی حاضری میں اب یہ لگتا ہے آپ کا طبیعت سیٹ ہے الحمدللہ اللہ کے کرم سے طبیعت ٹھیک ہے الحمدللہ پچھلے مرتبہ طبیعت ٹھیک نہیں تھی محفل میں حاضری نہیں ہو سکی اس وجہ سے تو میں معذرت بھی چاہتا ہوں آپ سے آپ کے ساری ٹیم سے کیونکہ کسی ٹائم پتا ہے کہ وہ طبیعت کی وجہ سے نہیں بندہ پڑھ سکتا گلا ڈسٹرب ہوتا ہے اور اوپر سے آپ کو پتا ہے ربیع الاول گزرا مصروف تھا مہینہ بہت زیادہ بس اپنی حاضری لگاتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی نہ سنائیں یہ معراج کا میسج ہے نہ کہ کسی اور کو سنائیں نہ کوئی اس طرح کے کریں کیونکہ فقط سبز گنبد کا تصور کر کے اس کو سامنے لا کے نہ شریف پڑھا کریں اور بغیر کسی لالچ کے یہ سب ناتوانوں کے لیے میسج ہے بغیر کسی لالچ کے آپ پڑھیں گے تو وہاں سے آپ کو عطا ہوگا جہاں سے آپ کا گمان بھی نہیں ہوگا سبحان اللہ کیا بات ہے کیا میسج ہے ماشاء اللہ ہمارے حجی صاحب صوفی ساؤنڈ بھی ماشاء اللہ بہت اچھے کام کرتے ہیں ماشاء اللہ ٹیم ماشاء اللہ میں نے سنا اور نعت خوان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نقابت کرتے ہیں وہ بھی ماشاء اللہ انجوائے کرتے ہیں آپ کے سامنے میں ماشاء اللہ آپ نے یوز کیا آج ماشاء اللہ بہت اچھا کلیئر ساؤنڈ تھا مزہ آیا تھا ماشاء اللہ یہ حضرت یہ صوفی ساؤنڈ کا ساؤنڈ نہیں ہے ویسے ایک اسپیکر رکھا ہوا ہے اپنے پڑھنے کے لیے اثر سسٹم نہیں ہے تو کیونکہ یہ ویسے ہی ہم پڑھتے ہیں پریکٹس کے طور پہ کیونکہ ہم سیکھ رہے ہیں یہ تو علم اتنا بڑا ہے کہ کبھی کوئی کہہ دے کہ میں استاد بن گیا نہیں یہ سمندر ہے یہ بہت بڑا گہرا جتنا کوئی پڑھتا ہے جتنا سیکھتا ہے وہ اس تک نہیں پہنچ سکتا نہ ہم وہ حق ادا کر سکتے ہیں کبھی بس پڑھتے رہے سیکھتے رہے ہم لڑ رہے میں سب سے نیچے آپ کا سب سے نچلا درجے والا اسٹوڈینٹ ہوں سیکھ رہا ہوں جی ہم سب سیکھ رہے ہیں پر ماشاء اللہ جزاک اللہ آپ نے ٹائم نکالا ہے ماشاء اللہ حجی صاحب آپ کے پوری فیملی کو آپ کے ٹوینس کو ماشاء اللہ سلامت رکھے اور انشاء اللہ ہم فلم ملاقات کریں گے انشاء اللہ جلد بہت بہت شکریہ شعیب صاحب اللہ آپ کو سلامت رکھے اسی طرح آپ سرکار کی محفل سے جاتے رہے ماشاء اللہ عظیم عاشق رسول ہیں
یقین کریں آپ سب کو جمع کرتے ہیں ایک پلیٹ فارم پہ لے کے آتے ہیں سنا خانوں کو ہم کو ہماری بھی بانے حاضری لگ جاتی ہے نہیں تو پتہ نہیں کس فضول کام میں بیٹھے ہوتے کیا کر رہے ہوتے کیا نہ کر رہے ہوتے کچھ دیکھ رہے ہوتے ٹی وی یا کچھ بھی الحمدللہ اس سے بہتر اور کیا ہے کہ اللہ اور اللہ کے حبیب کا ذکر میں بیٹھے ہوئے اور اس محفل میں ہمارا بھی شمولیت ہو جائے کر سرکار یہ کہہ دیجیے یہ میرا غلام ہے اس سے بڑھ کے اور ہمیں کیا چاہیے سبحان اللہ کیا بات ہے کیا سبحان اللہ یہ سچی بھی بات ہے ماشاءاللہ بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا جزاک اللہ بہت خیر شکریہ فی امان اللہ السلام علیکم دعا میں یاد رکھیے گا جزاک اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماشاءاللہ انشاءاللہ ہمارے حجی اشتیاق کے بعد ماشاءاللہ ہمارے کو ہوسٹ محمد اسماعیل خان ہو جس کے فرام مدینہ شریف ویز فیملی فیو ویکس گو مے اللہ سبحانہ تعالیٰ بلیس اور بردر ماشاء اللہ اینڈ آلسو مے اللہ سبحانہ تعالیٰ بلیس ہیم اینڈ ہز فیملی آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ کیسے ہو ٹھیک ہو تبھی ٹھیک ہے الحمدللہ مجھے دعا صاحب جی الحمدللہ تو انشاءاللہ ہم کو دیو نقابت بیفور یو نوٹ کیونکہ یہ کیف مدینہ شریف تے تازی تازی یادے ہوئے انشاءاللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک پنجابی کا کلام ہے ہم کو گیو دس رو اسے سوال تو ہمارے علاج خالد حسن خالد رحمۃ اللہ تعالیٰ ان شاء اللہ چل چلیے مدینے نو چل چلیے مدینے نو ساواں تا پتا کوئی نہیں پن تکیا حبیبا نو جیون دا مزہ کوئی نہیں چل چلیے مدینے نو ساواں تا پتا کوئی نہیں تیبہ دیاں باغاں دے پور کیف پہاڑا نے تیبہ دی ہوا ور کی دنیا تے ہوا کوئی نہیں کیونکہ چل چلیے مدینے نو سا وا دفتا کوئی نہیں کیونکہ وہ ایک بہت اچھی شعر میں پیش کروں گا تک سونے دے چہرے نو صدیق نے آکھیا سی تک سونے دے چہرے نو صدیق نے آکھیا سی سرکار تی سو مینو سرکار جیا کوئی نہیں چل چلیے مدینے نو چل چلیے مدینے نو ساواں تا پتا کوئی نہیں پن تکیا حبیبا نو جیون دا مزہ کوئی نہیں تو انشاءاللہ ہمارے بردر محمد اسم خان بیکم اینڈ ڈیو دے حاضری in the court of Rose Park, sallallahu alayhi wa sallam, and inshallah after that, munakabate was azam in of their choice, inshallah. Bismillah. Sallallahu alayka ya ya Rasulallah wa sallam alayka حبیب اللہ ہم مدینے سے اللہ ہے کیوں آ گئے کر بے حیران کی تسکین وہی رہ گئی دل وہی رہ گیا جان وہی رہ گئی ہم اسی در پہ اپنی چبی رہ گئی یاد آتی ہے ہم کو وہ شام و سحر وہ سکون دل و جان و روح و نظر یہ انہی کا کرم ہے انہی کی عطا ایک
کے کیفیت دل نشین رہ گیا دل وہی رہ گیا جان وہی ہم اسی در پہ اپنی جبی رہ گئی اللہ اللہ وہا کا درود و سلام اللہ اللہ وہا کا سجود و قیام اللہ اللہ وہا کا وہ کیف دوام وہ صلات سکون آفری رہ گئی دل وہی رہ گیا جان وہی رہ گئی ہم اسی در پہ اپنی جبی رہ گئی زندانی وہی کاش ہوتی بشر کاش بے ساتھ آتے نہ ہم لوٹ کر زندگانی ہوتی بسر کاش بے ساتھ آتے نہ ہم لوٹ کر اول پولی ہوئی ہر تمن نام گر یہ تمنا کر بے ہنسی رہ گئی ماشاء اللہ رہ گیا جان وہی رہ گئی ہم اسی در پہ اپنی جبی رہ گئی ہم مدینے سے اللہ ہے کیوں آگے ہم مدینے سے اللہ ہے کیوں آگے قلب حیران کی تسکین وہی رہ گئی دل وہی رہ گیا جان وہی رہ گئی ہم اسی در پہ اپنی چبی رہ گئی ماشاءاللہ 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 و بھی تو حاضری ہمارے محمد اسماعیل خان نے پیش کیا مدینہ شریف کا نعت ہمارے ذوالقادی حسینی رحمۃ اللہ تعالیٰ کا کلام اللہ تعالیٰ آپ کو سلام رکھے انشاءاللہ میں اسماعیل خان کو انوائٹ کروں کو نقابت کے لیے وہ ہمارے پیارے حجی شبیر صاحب کے لیے انشاءاللہ بسم اللہ السلام علیکم وعلیکم السلام ایک بار پھر آپ کا بہت شکریہ جو آپ نے بہت اچھی محفل سجائی ہے اور انشاءاللہ میں ایک نعت سے آغاز کرتا ہوں اس کے بعد میاں صاحب کا کلام یا ایک بند حضرت صحیح سلطان بہو سبحان اللہ انشاءاللہ اس کے پہلے ہمارے اسماعیل خان صاحب نقابت پیش کریں گے ہمارے پیارے انکل حجی صاحب کو انوائٹ کریں گے انشاءاللہ بسم اللہ ٹھیک ہے ٹھیک ہے آپ من بند پڑھوا لیں ٹھیک بسم اللہ الرحمن الرحیم میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلاۃ والسلام نہ دولت دے نہ شہرت دے مجھے بس یہ سعادت دے تیرے قدموں میں مل جاؤں میں مدینے میں اے کاش مدینے میں مجھے موت یوں آئے اے کاش مدینے میں مجھے موت یوں آئے قدموں میں تیرے سر ہو میری روح ہی چلی ہو اس شعر کے سامنے دعوت دیتا ہوں
شبیر حسن صاحب آئیں اور آپ کی حاضری پیش کریں. بسم اللہ. جی جی میں پڑھوں. جی بسم اللہ. محبت کے ساتھ روح شریف کا نذرانہ پیش کریں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مدینے وال جان دیے مٹھیے خوائے نی مدینے وال جان دیے مٹھیے خوائے نی آکی سونے یار تائیں میرا بن جائے نی آکی سونے یار تائیں میرا بن جائے نی مدینے وال جاندیے مٹھیے خوائے نی لوکی مینو تانے دین دے تساں دے پیار دے لوکی مینو تانے دین دے تساں دے پیار دے ہسی ہس تیر مینو تانیاں دے مار دے اکھاں دے اشارے کر دے اپنے پرائے نی آکی سونے یار تائیں میرا بن جائے نی مدینے وال جاندیے مٹھیے خوائے نی دکھ سکھ پولنے دا ویلا میں کڑا بیٹھا دکھ سکھ پولنے دا ویلا میں کڑا بیٹھا تیروں کولو پوچھے آنا میں تا پیار پیار پا بیٹھا کول پونج جان دیانو کول کون لائے نی آنکھیں سونے یار تائیں میرا بن جائے نی اللہ کولو منگ منگ دید جدوں پاواں گا اللہ کولو منگ منگ دید جدوں پاواں گا قسم خدا دی سارے دکھڑے سناواں گا قسم خدا دی سارے دکھڑے سناواں گا جیتی ہوئی بازی دس کیڑا ہار جائے نی آکی سونے یار تائیں میرا بن جائے نی مینو اکھاں تیریاں نے سولی چاڑ دتا مینو اکھاں تیریاں نے او سولی چاڑ سٹیا یاراں نال وس دے نو اور پاسے پٹیا وچھوڑیاں دا میرے اتے گڑا نہ وسائے نی
آکی سونے یار تائیں میرا بن جائنی مدینے وال جان دیئے مٹیے خوائنی آکی سن یار تائیں میرا بن جائنی مدینے وال جان دیئے مٹیے خوائنی. ایک بند حضرت صحیح سلطان بہت آپ کی نظر اور جو سننے والوں کی نظر. سن بغداد بغداد شہر دی کی نشانی بغداد شہر دی کی نشانی اچیاں لمیاں چیراں تن من میرا پرزے پرزے جویں درزی دیاں لیراں اینا لیران دی گل کفنی پاکے رل سنگ فقیران بغداد شہر دے ٹکڑے منگزاں باہو تے کرساں میراں میراں اللہ اللہ. جو ٹائم آیا تھا دو چار شعر میں حضرت میاں صاحب کھڑی والی سرکار دے پڑھ دینا جی. بسم اللہ بسم اللہ. آل نبی اولاد علی دی آل نبی اولاد علی دی تصیرت شکل اونا دی نام لیا لکھ پاپ نریں دے محلی اندر دی جان دی تے واہ واہ میرا شاہ شخان دا واہ واہ میرا شاہ شخان دا تسید دوخ جہانی غوث العظم پیر پیران دا اے محبوب ربانی تے آل اولاد تیری دا منگتا آل اولاد تیری دا منگتا تے میں کنگال زیانی پاؤ خیر محمد تائی صدقہ شاہ جلانی
ਤੇ ਨਾਨਕ ਦਾਦਕ ਵੱਲੋਂ ਚਾ ਨਾਨਕ ਦਾਦਕ ਵੱਲੋਂ ਚਾ ਤੇ ਸੁੱਚਾ ਹਸਬੂ ਨਸਬੂ ਨਬੀਆਂ ਨਾਲੋਂ ਘੱਟ ਨ ਰਿਹਾ ਹਰ ਸਿਵ ਤੋਂ ਹਰ ਵਸਬੂ ਤੇ ਗੌਸਾ ਕੁਤਬਾ ਦੇ ਸਿਰ ਮੀਰਾ ਗੌਸਾ ਕੁਤਬਾ ਦੇ ਸਿਰ ਮੀਰਾ ਤੇ ਕਦਮ ਬਾਰਕ ਦਰਿਆ ਜੋ ਦਰਬਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਇਆ ਹਾਲੀ ਪਾਂਡਾ ਬਰੀਆ ਆਲਮ ਤੇ ਰੁਸ਼ਨਾਈ ਹੋਈ ਆਲਮ ਤੇ ਰੁਸ਼ਨਾਈ ਹੋਈ ਤੇ ਚੜਿਆ ਚੰਨ ਨੂਰਾਨੀ ਹਸਨੀ ਸੈਯਦ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਸੂਰਤ ਯੂਸਫ ਸਾਨੀ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਅਮਲਾਂ ਵਾਲੇ ਲੰਘ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ ਅਮਲਾਂ ਵਾਲੇ ਲੰਘ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ ਤੇ ਗਾਫਲ ਹੋ ਤੇ ਖਾਂਦੇ ਡੁੱਬਣ ਦੇਣ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਾਮਲ ਪੀਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਡੁੱਬਣ ਦੇਣ ਮੁਹੰਮਦ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕਾਮਲ ਪੀਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ سبحان اللہ ماشاء اللہ ہمارے حجی شبیر حسین صاحب نے خوبصورت انداز میں میاں محمد بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ نے پیش کیا مزہ آ گیا ماشاء اللہ کیا بات ہے سبحان اللہ اور آپ نے کلام پیش کیا اللہ تعالیٰ قبول عطا فرمائے اور آپ نے سلطان بابو رحمۃ اللہ تعالیٰ آپ ہمیشہ پڑھتے ہیں ماشاء اللہ ریکویسٹ ہو یا نہیں ہو اب بہت اچھے پڑھتے ہیں ماشاء اللہ آپ نے طرز میں آپ نے جان سے آپ نے ادب سے پیار سے محبت سے آپ پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ قبول عطا فرمائے آپ نے حجی صاحب نے ایک مسٹیک کیا نعت میں منقب میں یا کرام میں اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے میں آپ کو مسٹیک کو معاف کرے انشاءاللہ اور انشاءاللہ آج کی محفل سب کے آدم علیہ السلام تھے آج تک کون دنیا میں فوت ہو گیا ہے پیلسٹائن بھی پیپل آر لیونگ پاسنگ وے وی گیو اس سواب ٹو دیم آل اینڈ انشاء دعا بھی کریں گے پیلسٹائن کے لیے انشاء اللہ سب جلد آخری میں بہت بہت شکریہ حجی صاحب آپ نے ٹائم نکالا ہے بہت شکریہ آپ کے محبت اللہ تعالیٰ قبول عطا فرمائے تو ان شاء اللہ پھر ملاقات ہو سی انشاءاللہ انشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ خوش رکھے اسی طرح پروگرام اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے اللہ تعالیٰ اسی طرح آپ میں اپنے کرا دے رہے ہیں اور ہم جیسے لوگ حاضری لگاتے رہے ہیں آمین جزاک اللہ بہت شکریہ جزاک اللہ تو ہمارے پیارے حجی شبیر حسین کے بعد ہمارے ایک بھائی ہے نوٹکم سے حمزہ فاروق ان شاء اللہ آئیں گے اور ان شاء اللہ پیش کریں گے ان شاء اللہ ٹھیک ہے اللہ حافظ خدا حافظ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ اب کیسے ہو ٹھیک ہو تبھی ٹھیک ہے جی الحمد للہ آپ سنائیں الحمد للہ تو ان شاء اللہ میں گوز اعظم دستگیر رحمۃ اللہ تعالیٰ کا لقب پیش کروں گا تو ان شاء اللہ ہمارے ہم سب آئیں گے ماشاء اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا ولیوں کے امام دے تو پنچتن کے نام ہم نے چولی ہے پھیلائی بڑی دیر سے ڈالو نظر کرم سرکار اپنے منگتوں پر اک بار ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے تم جو بناؤ بات بنے گی دونوں جہاں میں لاج رہے گی
लजपाल करम अब कर तो, लजपाल करम अब कर तो, मंगतो की चोली भर दो, पर तो कासा मेरा पंचतन खैर से। मुश्किल जब भी सर पर आई, मुश्किल जब भी सर पर आई, तेरी रहमत आरे आई। जब मैंने तुम्हें पुकारा, जब मैंने तुम्हें पुकारा पुकारा या गौस, जब मैंने तुम्हें पुकारा, कमाया तेरा सहारा, चलता आसी का गुजारा, तेरी खैर से। मीरा वलियों के इमाम, ते तो पंचतन के नाम, हमने चोली है फैलाई बड़ी देर से। और इंशाल्लाह उसके बाद हमारे हमजा फरूक इंशाल्लाह आएंगे और नाते नबी पाक सलम पेश करेंगे, हम उनको पेश करेंगे। बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह, सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। मैं मानता मैं मानता के नेक में मेरा नाम नहीं, मैं मानता के नेक में मेरा नाम नहीं, पर नबी की दर का मनोकर हो कोई आम नहीं, नबी की दर का मनोकर हो कोई आम भी, उतरा तेरा पटा है गले में तो लोग जानते हैं, वगरना वगरना करता किसी से कोई कलाम नहीं, महबूब दमे लाए महबूब दमे लाए, महफिलों से जई रखना, महफिलों से जई रखना, अदयान दावेरा। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह, सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। इमदाद कौन, इमदाद कौन, इमदाद कौन, इमदाद कौन, अजर जो गम आजाद कौन, दर्दीनो दुनिया शाद कौन, दर्दीनो दुनिया शाद कौन, या गौसे आज़म दस्तगीर। इमदाद कौन, इमदाद कौन, इमदाद कौन, इमदाद कौन, तेरे हाथ में, हाथ मैंने दिया है, तेरे हाथ में, हाथ मैंने दिया है, तेरे हाथ है लाज या गौसे आज़म। इमदाद कौन, इमदाद कौन, इमदाद कौन, इमदाद निकाला है पहले तो डूबे हुओं को, निकाला
ہے پہلے تو ڈوبے ہوں کو اور اب ڈوب دل کو بچا غصے عظم امداد کن امداد کن امداد کن امداد کن از رنج و غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غصے عظم دستگیر امداد کن امداد قسم ہے کہ مشکل کو مشکل نہ پایا قسم ہے کہ مشکل کو مشکل نہ پایا کہاں ہم نے جس وقت یا غوث اعظم امداد کن امداد کن امداد کن امداد کن از رنج و غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن در دین و دنیا شاد کن یا غوث اعظم دستگیر امداد کن امداد کن او دو شعر میاں محمد بخشنی ٹر گئے یار محبت والے تلے گئے نالی ہاسے دل نہیں لگتا یار محمد ہن جائیے کرے پاسے تبے قدران دی یاری کولو توبہ لکھ لکھ واری چنگا ہویا لڑنے ریا چھڑیا اجو مرنا گزری ساری اصلا نال جن کی کریے تل نسلان تک نہیں پل دے بے نسلان نل نیکی کریے او پٹھیاں چالا چل دے جزاک اللہ ماشاءاللہ ہمارے حمزہ فاروق نے خوبصورت انداز پیش کیا. ہمارے حاجی مشتاق صاحب ہز جوائنٹ ماشاءاللہ ہمارے انکویا اور حمزہ فاروق کے نانویا ماشاءاللہ خوبصورت انداز پڑھتے ہیں ماشاءاللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ آپ کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ میں نے بھی سوچا کہ آپ کی محفل میں حاضر ہوں. بسم اللہ نعتیہ کلام اور حضور غوث پاک سرکار بارگاہ میں چاند شعر پڑھوں انشاءاللہ. تو انشاءاللہ اس کے پہلے میں ایک نقابت کروں گا انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اتنا کافی ہے زندگی کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے جو رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے بس اتنا کافی ہے زندگی کے لیے. آ گئے قبر میں پچھڑوانے آ گئے قبر میں پچھڑوانے درد ہے امت کے لیے بس اتنا کافی ہے زندگی کے لیے اتنا کافی ہے زندگی کے لیے. کیونکہ وہ شعر لکھتے ہیں ماشاء اللہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ و
وسلم عليك يا حبيب الله. بلغ اللولى بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله صلوا عليه وآله. نہ کہیں سے دور ہے منزلیں نہ کوئی قریب کی بات ہے جسے چاہے جتنا نواز دے یہ در حبیب کی بات ہے. بلغ اللولا بکمالی کشف دجا بجمالی حسن جمیع خصالی صلو علیہ وآلہ. جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا اپنا بنا لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے. بلغ اللولا بکمالہ کشف دجا بجمالہ حسن جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ. وہ بھٹک کے راہ میں رہ گئی یہ مچل کے در سے لپٹ گئی وہ کسی امیر کی شان تھی وہ کسی امیر کی شان تھی یہ کسی غریب کی بات ہے. بلغ اللولا بکمالہ کشف دجا بجمالہ حسن جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ. اور میں بروں سے لاکھ برا سہی مگر ان سے ہے میرا واسطہ میری لاج رکھ لے میرے خدا میری لاج رکھ لے میرے خدا یہ در حبیب کی بات ہے. بلغ اللولا بکمالہ کشف دجا بجمالہ حسن جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ. اور تجھے اے منور بے نوا در شاہ سے چاہیے اور کیا جو نصیب ہو کبھی سامنا جو نصیب ہو کبھی سامنا تو بڑے نصیب کی بات ہے.
بلغ اللولا بكماله كشف الدجا بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله. اور اس کے بعد میں احمد رضا خان فاضل بریلوی کے چند اشعارات جو کہ انہوں نے اپنے غوث اعظم کی بارگاہ میں پیش کیے. واہ کیا جود و کرم ہے شاہ بطحا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا وہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا اور دھارے چلتے ہیں عطا کے وہ ہے قطرہ تیرا دھارے چلتے ہیں عطا کے وہ ہے قطرہ تیرا تارے کھلتے ہیں سخا کے وہ ہے ذرہ تیرا وہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا اور فیض ہے یا شہ تسنیم نرالا تیرا آپ پیاسوں کے تجسس میں ہے دریا تیرا وہ کیا جود و کرم ہے شہ بطحا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. ماشاء اللہ یہ نعت کی نعت ہے منقبت نہیں ہے یہ نعت ہے ماشاء اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ کیا بات ہے. ہمارے حجی مشتاق احمد صاحب نے خوبصورت پیش کیا. اللہ تعالیٰ قبول عطا فرمائے آمین. بے اللہ سبحانہ تعالیٰ بلیز اور حجی صاحب بدی مقامہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آمین. بے اللہ سبحانہ تعالیٰ گیو اس آل دی صدقہ غوث اعظم to remember them all the time. And may Allah subhanahu wa ta'ala bless our Nakhon Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. He tries the best. May Allah subhanahu wa ta'ala give them the ability to continue with this method. Ameen. Jazakallah Hamza, Farooq and Haji Zahab ne time nikala hai aaj ki method. Jazakallah for inviting us as well. Ameen. Anytime, inshallah. Inshallah, Mare Usman for English Kitab on Ghauth-e Pak. Just before them, inshallah, I will recite Akram, inshallah, and uske baad, inshallah, our brother will come, inshallah. I think Hamza, I think it's coming echo from you. If you can mute the mic, yeah, inshallah, no. Be fine. Jazakallah. So a tufi share of being Nasir Rahmatullahi Ta'ala ka kalam de fayda maria Usman Sabha Aengi inshallah. Sallallahu alayhi ka ya Rasool Allah wa sallam alayhi ka ya Habib Allah لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہمت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں
دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں حاضر و ناصر و نور و بشر و غیب کو چھوڑ شکر کر وہ تیرے عیبو کو چھپائے ہوئے ہیں قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں وآخری شعر مقطع کیوں نہ پدرا تیرے آمال کا باری ہو نصیر اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں تو انشاءاللہ ہمارے عثمان صاحب ویلکم انشاءاللہ عثمان حسین صاحب ٹو دا کتاب وچ دے ہیو سلیکٹڈ انشاءاللہ سوجل ان دی انگلش اسپیچ اور غوث پاک رحمۃ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ This salat that we recite for the Prophet is we do it before and after dua. My brothers, I just wanted to talk a bit about knowledge in a sense. The first verse that I so when you seek knowledge from Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala opens the door to knowledge to you. This in narrated itself is such a blessing. I mean, it just explains to you how blessing Allah subhanahu wa ta'ala is and how merciful He is to you on everyone who turn back to Allah subhanahu wa ta'ala. He will come running to you. These are the sort of things, my brothers, we have to realize in this dunya, our iman is going to help us, not just in this life, in the next life as well. And these are the things that we need to cherish, not just to ourselves, but we actually need to spread the word of Islam by learning ourselves, making other people aware of it. If anyone has questions, you answer them to the best of your knowledge, and if you don't understand, then you can always ask someone else. And even Quran, Bach, for fasting, everything counts in this life, because at the end of the day, we need to realize it's our intentions that's what counts. And at the same time, if we have iman, then we will be succeed in this, not just this dunya, in the hereafter as well. There's another poet that I read about yesterday. I don't know, my camera's a bit laggy at the minute, so please excuse me. Oh Lord Mustafa, whoever reads or listens to the 90 pages booklet,
Sheikh Abdul Al Qadi Jilani. Love for the scared of knowledge, grant him passion for and acting upon religious knowledge, and grant him and his parents forgiveness. Even with this paragraph, Hazal, it just shows you how blessing Islam is. Islam is one of those things where we always learning on a day-to-day basis, not just personally, but in your own religion as well, like namaz, roza, doing good deeds, your actions, intentions, everything counts. And it's one of the things where we need to realize that we should take advantage of this. Because if you don't take advantage of this, and it's one of the things where I was speaking to Shreyab Saab the other day, is where just imagine we do one good deed and that action leads us into Jannah. That sort of actions we should thrive on doing, not just for ourselves, but actually for people that can benefit from that. And if you've done your best for someone else, Allah subhanahu wa ta'ala will reward you in the hereafter. And then there's another last one that I've put. So another paragraph said, crawling on his knees across the Sirat bridge, at the moment the Salat which he had recited upon me appeared and stood him up on the Sirat until he crossed. My brothers, this is another sort of blessing that we need to take advantage, because everything we do as Muslims, it's like Salat, Namaz, Roza, your character, everything takes into the key. And imagine one good thing you do, and if you're crossing that Sirat bridge and someone says, oh, he did good for me, and they pick you up and take you from the other side straight into Jannah, that would be such a blessing, not just for myself, but anyone who would be in that sort of position. As that in general would make you happy and make Allah happy. And you know, you'll know yourself that you've done your very best to become a good Muslim, and you've actually helped someone. And then the last thing I was going to say, there's another paragraph says, him who she took convert from him, that he would speak the truth in every situation, she then bade him well, farewell, starting, go, I have permanently given you in the way of Allah Almighty. Now I will not see your face before the day of judgment. This pious lady knew she would not see him or her in a lifetime again. Now, my brothers, even this is such a blessing. Like, these prophets had to make such a hard decision in their times, and we are here in this lifestyle. We don't have to make that sort of decision, but at the same time, we have it easy. We have all these platforms there for us to actually learn the deen, do good things, actually make a difference in your life. Even if the smallest things or even the hardest things, you still be able to learn from something. And Allah will give you ease for that. And before I hand it back to Shreyab Saab, all I gotta say is, my brothers, is we have to take this advantage, and this will help us not just in this life and the next life. Shukriya. MashaAllah, MashaAllah, what beautiful Hazri. Like, it's the second time, MashaAllah, you try your best. MashaAllah, Allah Ta'ala Kabul, from my Ameen. We just want to give us all the knowledge, as you mentioned, we should be granted. Like,
doing something good, it comes with the intention, mashallah, and that can take us to Jannat. Only one good deed, like I know a story when I was small, I will say now is when the person who was going to pass away, while he was walking to go to masjid or on the way to masjid, he was or near a cliff or something. He was just walking, and what happened was his time came to leave the dunya. But if you see this example, he or the person picked, saw the on the paper of La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. So he picked it up and kissed it, and Allah Ta'ala gave him. He had no good deeds at all. He had only bad deeds. But one niyat he did, kissed the paper of La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, and then Allah Ta'ala said to the angels that he will go to Jannah because intention, Allah Ta'ala's intention, not your face, not your voice, not your kalams. See your intention is clean or not. But alhamdulillah, this is a lesson for us as well to learn from the good. MashaAllah, Usman Sahib ne khubsurat pesh kiya. MashaAllah, Mali Mustafa Qadir Sahib, Atari Sahib, join. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. How can I sort you to be taken? الحمد لله رب العالمين على كل حال. أبسن وكسن. الحمد لله الحمد لله. For one soul, like I said to Usman Sahib, keep practicing. Inshallah, we will work on it as well. Me and you, inshallah, later on. But JazakAllah for coming. May Allah Ta'ala bless you. And may Allah Ta'ala give you that shifa kulli. Ameen. And may Allah SWT give you more knowledge of deen to spread in these good topics. Alhamdulillah. JazakAllah for your time. May Allah SWT bless you. MashaAllah. Hamare Mustafa Qadir Atari Sahib has joined. MashaAllah. Our سن خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. تو انشاءاللہ اس کے پہلے میں ایک نقابہ پیش کروں گا انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کرم کا شکر کیسے ادا, اس کرم کا شکر کیسے ادا, جو کرم مجھ پہ نبی میں, جو کرم مجھے میرے نبی کر دیا, میں سجاتا ہوں سرکار کی محفلے, مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا, لمحہ لمحہ ہے مجھ پر نبی کی ادا, دوستوں اور مانگوں میں مولا سے کیا یہ کرم ہے کہ میرے خدا نے مجھے اپنے کیا یہ کم ہے, کیا یہ کم ہے کہ کیا یہ کم ہے کہ میرے مولا نے مجھے مصطفیٰ کے امت میں بنا دیا. یہی بات ہے, ایسے کچھ مثال آتا ہے جی. سوری نہ کوئی بات نہیں. آپ نے مشورہ آخری شمہ پیش کروں گا کیوں ٹائم تھوڑا ہے. ذکر سرکار کی ہے بڑی برکتیں, مل گئے راحت عصمت رفعت, میں گنہگار تھا بے امر تھا مگر مصطفیٰ نے مجھے جنتی کر دیا, اس کرم کا شکر کیسے ادا, جو کرم مجھ پہ نبی کر دیا, میں سجاتا ہوں سرکار کی محفلیں, مجھ کو ہر غم سے رب نے بری کر دیا. لیپ ٹاپ کو کیونکہ وہ بکس وہ تھوڑا مستی تھا. اللہ تعالیٰ will inshallah forgive me in the wasila of whose box sallallahu alaihi wasallam. Ameen.
And Mashallah Mustafa Qadis Atai Sahib can start the Hazri to take us to Medina Sharif or Bangla Sharif as well, inshallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bismillah. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم مر کے اپنی ہی اداؤں میں امر ہو جاؤں مر کے اپنی ہی اداؤں میں امر ہو جاؤں مر کے اپنی مر کے اپنی اداؤں میں امر ہو جاؤں مر کے اپنی ہی اداؤں میں امر ہو جاؤں ان کی دہلیز ان کی دہلیز کے قابل میں اگر ہو جاؤں ان کی دہلیز کے قابل میں اگر ہو جاؤں زندگی نے تو سمندر میں مجھے پھینک دیا زندگی نے تو سمندر میں مجھے پھینک دیا اپنی مچھی میں وہ لے لے اپنی مچھی میں وہ لے لے تو گوہر ہو جاؤں اپنی مچھی میں وہ لے لے تو گوہر ہو جاؤں اور اس قدر عشق لبی ہو کہ مٹا دوں خود کو اس قدر عشق لبی ہو کہ مٹا دوں خود کو اس قدر عشق لبی ہو کہ مٹا دوں خود کو اس قدر خوف خدا ہو اس قدر خوف خدا ہو کہ نڈر ہو جاؤں اس قدر خوف خدا ہو کہ نڈر ہو جاؤں ان کی دہلیز کے قابل میں اگر ہو جاؤں یہ آرزو نہیں کہ
کے دعائیں ہزار دو یہ آرزو لہی کے دعائیں ہزار دو پر کر نبی کی لات لحد میں اتار دو پر کر نبی کی لات لحد میں اتار دو یہ جان بھی ظہوری نبی کے طفیل ہے یہ جان بھی ظہوری لبی کے تو فعل ہے اس جال کو حضور کا صدقہ اتار دو یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. سبحانه کیا بات ہے اس کیا بات. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد ما هو أهله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله is with Allah سبحانه وتعالى's blessings that once again we have joined a beautiful online gathering which is arranged on a yearly basis by mashallah Shoaib. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him, and the reason for this gathering is for the Urs-e Mubarak of Mere Peer Piran de Peer Peer Abdul Qadir Shah Jilani رحمت اللہ تعالی علیہ. May Allah subhanahu wa ta'ala shower millions and millions and millions of mercy upon him Amen. And all his muridin across the globe Amen. And all the ones who have gone away from this dunya and who are still alive and hayat. May Allah subhanahu wa ta'ala have mercy upon all the ummah of Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. May Allah subhanahu wa ta'ala have the mercy upon all our brothers and sisters who are suffering across the globe, wherever they may be. May Allah subhanahu wa ta'ala shower the mercy upon our brothers and sisters in Palestine and Gaza who are in extreme need of our du'as. They're in extreme need of whatever khidmat, whatever we can do to help them. May Allah subhanahu wa ta'ala grant them madadgar from the ghaib. May Allah subhanahu wa ta'ala protect them, protect their imams, make them strong, give us the ability to support them and help them in every single way possible that we can do. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us more closeness towards Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala grant him closer towards Allah and also his messenger and every messengers and all the messengers. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us closeness to all the awliya Allah, all the buzurgan al-deen, all the pious predecessors of Islam. Alhamdulillah, we are gathered today for the beautiful remembrance of Piran al-Pir, my Pir, Sayyid, Pir Sayyid Ghawth al-Azam Nastaghfir. May Allah subhanahu wa ta'ala bless them and shower his infinite mercy upon them. Amen. Subhanallah, if we start to talk about Piran de Pir, we can talk and we can talk so much, and we've got so much narrations in regards to Piran de Pir, but there's one thing that I'm going to highlight, and this is going to be interpreted it in my own words, and I'm going to try breaking it as brief as possible, and I'm going to make it as quick as possible as well. However, before I do that, I want to narrate one narration that is a prophet narrations, and it states, "Astaidu sa'idun fi batani ummatihi wa shaykiyun fi batani ummatihi." The one who is fortunate to be pious is pious in the womb of his mother,
and the wretch were already wicked in the womb of his mother. The one who is fortunate to be pious is pious in the womb of his mother. Let's repeat it one more time. The one who is fortunate to be pious is pious in the womb of his mother. Why have I emphasized the first part? Why have I emphasized this part? And the reason why is I'm going to share with you, as I said, my own explanation, my own understanding as well, yet again. Brief. So when Sayyidina Ghawth al-Azam was born, and the first time that they went to madrasa, like we go to the madrasa, what happens? We go inside the madrasa, the ustad tries comforting us, tries making us comfortable, starts us off with reading a'udhu billahi minash shaitanir rajim. They try us to read the first part. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. These are the first two parts that he tries correcting us on. Now, when it was time for Ghawth al-Azam, and they went to the ustad the first time, and they were asked to read A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, they started off right there, and they went all the way up to give and take 17 or 18 pare. 17 or 18 parts of the Quran Pak. 17 or 18 parts of the Quran Pak. And then the ustads at that time, or their ustad at that time, were so shocked. They said, Ya Sayyidi, go on, read on, carry on reading. Allah. They said, this is all I knew. They said, who did you learn this from? They said, when I was in the womb of my mother, and as I was in the womb of my mother, I kept hearing my mother recite this, recite this, recite this, recite this, recite this, and recite this. And when she recited it, this is where I learned it from. Allah. This is where I learned it from. So from a very tender age, Sayyidina Ghawth al-Azam was producing miracles at a very tender age. And if we go on and go on and go on, there's going to be so many lists, there's going to be so many things that we can talk about. But this is one thing that I'm going to pinpoint, and I'm going to remind you yet again that the narration from the prophets was what? The one who is fortunate to be pious is pious in the womb of his mother, and the wrecked are already wicked in the womb of his mother. So guys, this is a lesson for us in today's day and age as well. Is what is the message? When we are around our wives and our kids are in the womb of their mother, etc., we should be in a state of what? Remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala. SubhanAllah. Instead of listening to music at them times, instead of arguing, instead of swearing, instead of backbiting, instead of having all these wicked things that we are doing on our day-to-day lives, what should we do? We should be staying in the remembrance of Allah subhanahu wa ta'ala. So if we are reading, subhanallah, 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 what are we doing? We are doing a tasbihat. We're doing tasbihat. Every time we say subhanallah, we are getting a tree planted in the heavens. Subhanallah. We're doing dhikr Allah. When we are doing dhikr Allah, we are getting good deeds written for us. And if we are getting good deeds written for us, and when the child is in the womb of the mother, what is going to happen? The child is gonna, his education is gonna start from there, slowly, slowly, slowly. And by the time they're born, today we say, subhanAllah, we say, Vajiva. What do we say, Vajiva about? Opatanu YouTube on there. How old is he? 9 months. He's 9 months and he knows how to open YouTube. He's 1 year old and he knows how to use the mobile phone. He knows how to do face recognition. He knows all these things. And we say, Wajiwa advance, Sadi society are advanced hogi. But what are we actually doing? The question is, what are we actually doing? We are brainwashing them into this society that we are living in from a very tender age. And then by the time they get into the teenage, or shall I say, balik, by the time they are balik, they're more or less half
destroyed already. But what do we do? We still say, it doesn't matter, put that in Joe Allen. He's young, yeah, it doesn't matter. He's got time to go. And by the time he gets to the teeth, and he's basically lost. And then we say, what happened? What happens? Why does this happen? Because we are allowing things to happen in our day-to-day life that is impacting the growth of our children. And today, our children are suffering because of this. And sometimes this is done because of lack of knowledge. Because we have lack of knowledge, and these things are occurring from a very young age for a child. Where does the lack of knowledge start from? From people like myself. What do I mean by that? My age group people are in such a hole that this only dunya. They don't even sit down to give themselves opportunities to learn the deen of Islam. So for this reason, what happens is that our children are in a society where they only run for dunya. But whereas if we start from a very young age and grant them a good tabiat from start, what will happen is as they grow older, what is going to happen is they're going to develop into good habits. They're going to develop themselves. Why? Because you've trained them from a very young age. And this is something that we should be all trying to take away from here, that what we're going to try to do is we're going to try bettering ourselves. We're going to try staying in the remembrance of Allah. We're going to do zikr Allah. We're going to do the tasbihat. We're going to keep reciting the Quran. We're going to keep studying the knowledge of Islam. The four key elements for ilm is what? Ya Allah, grant me ilm. Grant me understanding of ilm. Grant me tawfiq to act upon it, and grant me tawfiq to pass it on to other people for betterment of the deen. So give me, ya Allah, grant me tawfiq for knowledge, grant me understanding of knowledge, grant me tawfiq to act upon it, and grant me tawfiq to pass it on so other people can benefit from it. And this is what the saints of Islam have done throughout the history of their life. What have they done? They have protected people from badness and driven them closer to goodness towards Allah subhanahu wa ta'ala, which is the end goal. This is the only goal in life that should be, for we should act and live our life for the pleasure of Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala grant me the tawfiq to act upon these things that I am pointing out. Grant me forgiveness for anything that I may have said during my short, speech or shall I say lecture while I was here. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive me for any mistakes that I've made. Grant me tawfiq to come closer towards Allah subhanahu wa ta'ala. Come closer towards Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Come closest towards the prophets of Islam alayhi salatu wasalam, and also grant me tawfiq to love and come closer to the awliya of Allah subhanahu wa ta'ala. Sallu ala al-habib sallallahu ta'ala ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa barik wa sallam. Subhanallah. I haven't finished here yet. Subhanallah, this is the second part that mashallah has finished. I can see my beautiful brother Ismail Khan, mashallah. Marhaba. Ismail Khan Saab, marhaba, mashallah. Mashallah, they have come back from Madina Sharif. Ya Baate, mashallah. Many mubarak to you on your beautiful journey. May Allah subhanahu wa ta'ala grant you blessings for every step that you took towards this journey. May Allah subhanahu wa ta'ala grant all of us the tawfiq to visit their blessed lands backwards and forwards constantly in our life, and most importantly, and one of the biggest du'as and one of the biggest things that I have in my mind, may Allah subhanahu wa ta'ala grant ease and freedom to Masjid al-Aqsa. May Allah subhanahu wa ta'ala bless the people of Palestine. May Allah make the lives of the people from Gaza easier upon them. May they remove all their difficulties and drive them closer towards them, and grant us all tawfiq to try helping our brothers and sisters in need. Salu ala al-habib sallallahu ta'ala ala Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa barik wa sallim wa sallim alayhi. Takes me to my
one of my final hazi, shall I say, I think is going to go towards. And there's one thing that I need to point out before I do the final part, inshallah. And what it is, in life, we got to remember Allah subhanahu wa ta'ala, Rasulullah, awliya Allah. Subhanallah. So whenever we start off today's mehfil, started off with hamd. The hamd happened in the way of what? The Quran Park. Okay. But when we are reciting Naat Sharifs, or if we are reciting what we call in today's Nasheed or Naat, what we should always start off with, even if one person does it, is always a hamd first, ustabad, the praises of Rasulullah. After that, we do Manqabat. Okay. What does Manqabat mean? Manqabat, this is Ghothal Azam's Mahina, and we're going to, inshallah, recite Manqabat or two Manqabats of Ghothal Azam. However, we should try to tarqib that is in a beautiful and respectful manner. I'm not saying there's no respect in here, but what they say, we should try learning to better our methods and remind each other. So this is one of the things that I need to do, point out that I thought. However, let's go on to the final part, inshallah. Sallu ala al-Habib, sallallahu ta'ala ala Muhammad, sallallahu alayhi wa alihi wa barik wa sallam. Qadri astala سلامت رہے قادری آستانا سلامت رہے قادری آستانا سلامت رہے قادری آستانا سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانا سلامت رہے پل رہا ہے جہاں سے یہ دونوں جہاں پل رہا ہے جہاں سے یہ دونوں جہاں وہ صفی آستانا سلامت رہے وہ سخی آستانا سلامت رہے یہ نکیرن بولے مجھے قبر میں یہ نکیرن بولے مجھے قبر میں مصطفیٰ کا دیوانا سلامت رہے مصطفیٰ کا دیوانا سلامت رہے حکم تھا کہ ادا ہو نماز پچاس حکم تھا کہ ادا ہو نماز پچاس آپ کا آلہ جالا سلامت رہے آپ کا آلہ جالا سلامت رہے اترتے فاطمہ پر اجاگر نثار اترتے فاطمہ پر اجاگر نثار سیدہ کا گھرانہ
سلامت رہے سیدہ کا گھرانہ سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وبارك وسلم سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را میرا حال کا صبر دو میرا حال کا صبر دو میں فقیر ہوں تمہارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را مولا علی کا صدقہ مولا علی کا صدقہ گنج شکر کا صدقہ مولا علی کا صدقہ مولا علی کا صدقہ گنج شکر کا صدقہ میری لاج رکھنا میرا میری لاج رکھنا میرا میں فقیر ہوں تمہارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را میرا بلے دولا میرا بلے ہے دولا شادی رچی ہوئی ہے سب اولیاء براتی سب اولیاء براتی کیا خوب ہے نظارہ سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را جولی کو میری بھر دو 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 یا غوث جولی کو میری بھر دو جولی کو میری بھر دو ورنہ کہے گی دنیا ایسے سخی کا منتا ایسے
ساقی طعم غطا پھرتا ہے مارا مارا سرکار غوث اعظم نظر کرم ادارا یہ تیرا کرم ہے یا غوث یہ تیرا کرم ہے یا غوث جو بلا لیا ہے اپنا کہاں مجھ سا یہ قبیلہ کہاں مجھ سا یہ قبیلہ کہاں سلسلہ تمہارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. MashaAllah, MashaAllah, what beautiful hazari and speech. SubhanAllah, Mustafa Qadri Atari. Sahib. آخر میں یہ کلام نہ پڑھوں تو میری حاضری سمجھو سیدنا غوث العظم کے بارگاہ میں قبول و منظور نہیں ہوگی. کوشش کر کے میں یہ کلام آخر میں میرا ولیوں کے امام میرا ولیوں کے امام میرا ولیوں کے امام دے دو پنج تل کے نام ہم نے جولی ہے پھیلائی بری دیر سے ڈالو نظر کرم سرکار ڈالو نظر کرم سرکار ڈالو نظر کرم سرکار اپنے منگتوں پر ایک بار ہم نے محفل ہے سجائی پرندے سے میرے بینا ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے میرے چاند میں صدقے آ جا ادھر بھی میرے چاند میں صدقے آ جا ادھر بھی چمک اٹھے دل کی گلی غوث ڈالو نظر کرم سرکار اپنے مغتوں پر ایک بار ہم نے محفل ہے سجائی بری دیر سے تیرے رب نے مالک کیا تیرے جد کو تیرے رب نے مالک کیا تیرے جد کو تیرے در سے دلی یا پلی غوث اعظم ڈالو نظر کرم سرکار اپنے منگتوں پر ایک بار ہم نے محفل ہے سجائی بری دیر سے تم جو بلاؤ بات بنے گی تم جو بلاؤ بات بنے گی میرا تم جو بلاؤ بات بنے گی دونوں جہاں میں لاج رہے گی دونوں جہاں میں لاج رہے گی لاج رہے گی لج پال کرم اب کر دو لج پال کرم اب کر دو لج پال کرم اب کر دو منگتوں کی جولی
بردو بردو قاسا سب کا پنج تلی خیر سے میرے میرا بردو قاسا سب کا پنج تلی خیر سے مشکل جب سر پر آئی مشکل جب سر پر آئی تیری رحمت آرے آئی تیری رحمت آرے آئی آرے آئی جب میلے تمہیں پکارا جب میلے تمہیں پکارا یا گل جب میلے تمہیں پکارا جب میلے تمہیں پکارا کمایا تیرا سہارا چلتا آسی کا گزارا تیری خیر سے میرے میرا چلتا آسی کا گزارا تیری خیر سے ڈالو نظر کرم سرکار اپنے مغتوں پر ایک بار ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوث اعظم کا ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا غوث اعظم یا غوث المدد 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 یا غوث اعظم دستگیر صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم سبحان الله سبحان الله بسم الله رب العالمين جزاك الله خيرا بيه الله سبحانه وتعالى forgive me for any shortcomings that I may have committed during my hazri may Allah سبحانه وتعالى forgive me what may Allah سبحانه وتعالى grant me with the dolof of ikhlas may Allah سبحانه وتعالى remove the تغبر away from me may Allah سبحانه وتعالى take every bad thoughts bad actions away from me and grant me to carry out righteous deeds and come closer to the Sirat al-Mustaqim. Ameen. Bijahi Nabiyyina Ameen. Sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Jazakallah khayna. MashaAllah Mare Mustafa Qadri Atari sahib ne pesh kiya, speech bhi kiya, message mashaAllah. It's like a message as well, mashaAllah. Allah SWT bless our Mustafa sahib and his family. Ameen. May Allah SWT give this Isar Mefil to the Palestine and Gaza, who is in difficulty at the moment. Ameen. May Allah SWT bless us all. Which I have heard that Israel has cut down the internet service in Gaza, yeah, Palestine, like a blackout. So may Allah SWT make it easy for Palestine, our brothers and sisters. Young children are getting killed. The babies are getting beheaded. Astaghfirullah. You know, we can't talk about Palestine, what's been happening in the past few days. You know, it's really shocking, upsetting, but inshallah, Allah Ta'ala's madad. Everything will be fine, inshallah. So, John, our doors with your brothers and sisters, and look how many families has been passed away, friends, community members, etc. But all we can say, Allah SWT knows best. Inshallah, so John, may Allah SWT save Masjid Al-Aqsa. Ameen. Summa Ameen. So, inshallah, so John. I will ask Ismail Khan to do Muktasar Zikr and Salat Islam, inshallah. Sorry, I've got a thing that just come in my mind. You said, may Allah subhanahu wa ta'ala protect it. I've got a shared that come into my mind. If you give me ijazat, I'm going to read it. Lamaze Aqsa
میں جب پرائی تو انبیاء اور رسول یہ بولے نماز اقصا میں جب پڑھائی تو انبیاء اور رسول یہ بولے نماز ہو تو نماز ایسی امام ہو تو امام ایسا رسول جیسا امام ہو تو امام ایسا امام ہو تو رسول جیسا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ایک بار اور یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ ایک بار اور طیبہ سے فلسطین میں آ مسجد اقصی تک دیے رستہ تیرا. کیا بات ہے. تو انشاءاللہ ہمارے مختصر کے لیے اس میں خان آئیں گے ذکر کے لیے اور انشاءاللہ صلی اللہ علیہ وسلم. And if Mustafa Qadi said here, I will ask them to do a special dua, inshallah, including Palestine, inshallah. To Mary, my eyes be painful. So, inshallah, if they can do, inshallah. So, inshallah, Ismail Sahab, ab tashwilai aur muktasar zikr karenge aur salatu salam, and they will dua over, inshallah. حسن بی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا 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 اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أذكر الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر استغفر الله لا حول ولا قوة إلا بالله.
ما شاء الله ما شاء الله. If Ismail stop is still here, they can do Sadhu Salaam Mukhtasar, inshallah. Salaam alayka, ya Habib, salaam alayka, salawatullah alayka. أنت نور الله فجر جئت بالي هنا على كثر يا إمام الأنبياء يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام ملك يا حبيب سلام عليك. I have no good deeds to show for all the days that I have lived for. When I hear death knocking at my door, you're the only one to call for. When I close my eyes internally, may your vision be my company. Even though I'm far from worthy, but I'm blessed to be your ummati. Mujhe dar pe phir bulana madani madine wale, mai ishq bhi pilana madani madine wale. Main agar chahu ke meena tera ho shahid madina, se lagana madani madine wale. Ya nabi salam alayka, ya rasul salam alayka, ya habib salam alayka, salawatullah alayka. Eh huda ke laadle pyare rasool, ye salaam mein aaj zana ho kaboor. Allah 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 La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mustafa jaan rahmat pehla ko salam shamae bazme hidayat pehla ko salam aasiyo tham lo damne Mustafa asiyo tham lo damne Mustafa aur paro rab ki rahmat pehla ko salam wo hamare nabi hum unke ummati wo hamare nabi hum unke ummati ummati teri kismat pe lakhon salam kisko dekha ye Musa se poochhe koi kisko dekha ye Musa se poochhe koi kisko
کو دیکھا یہ موسا سے پوچھے کوئی آنکھ والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام غوث العظم ایمان تو قاول کا جلوائے شان قدرت پہ لاکھوں سلام ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلی حضرت پہ لاکھوں سلام کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بیجے سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام تو مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا مجھ سے خدمت کے قدسی کہے یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا تیری جب کی دید ہوگی جب ہی میری عید ہوگی میرے خواب میں تمالا بدلی مدینے والے ایک اور عرض کرے ہم میرے مولا جب میرے ہم کلمہ آپ کا پڑھے ہم بعد کلمہ یہ کہے ہم یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا از تو فعل غوث اعظم گنج بخش فیض عالم صدقہ امام اعظم دور ہو سبھی کے لنج و غم یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. دعا کی جانب بڑھتے ہیں انشاءاللہ. بسم اللہ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين جزا الله على سيدنا ومولانا محمد ما هو أهله يا رسول الله وانظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إلا لا في بحر هم مغرق الخزي دي صح لنا أشغالنا
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القبر وقنا حساب الميزان. يا مجير يا مجير يا مجير يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم ربي زدني علما اللهم ربي زدني علما اللهم ربي زدني علما. أستغفر الله أستغفر الله من كل ذنب وأتوب إليك. أستغفر الله من كل ذنب وأتوب إليك. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم. For the sake of Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, who is most beloved to you, Ya Allah, please forgive us for all our shortcomings. Forgive our sins that we done in the open and the ones that we done in the closed, the ones we done to show off and the ones we done in arrogance, Ya Allah. Ya Allah, forgive for us, sabila kabila guna. Ya Allah, we come to the mehfil today with so many good hopes that we're going to do so much goodness. And Ya Allah, we tried. Ya Allah, please accept this gathering in Your court. Ya Allah, please accept this gathering in Your court. Whatever goodness we could accumulate within this short span of time, Ya Allah, please accept it in Your court. Ya Allah, we present it as a tawfa, as a nazana, as a aqidat in the court of Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Please accept it as a tawfa for them. We present it in the court of all the family members, all the ashab, all the anbiya, awliya, alayhi salatu wasalam. Ya Allah, please accept it in their courts. From Hazrat Adam, alayhi salatu wasalam, until today, whoever's passed away, Ya Allah, we present in their courts, Ya Allah, please accept it as a tawfah for them, Ya Allah. From Hazrat Adam, alayhi salatu wasalam, all the way until Yawm al-Qiyamah, each Muslim that comes and leaves with Iman, Ya Allah, we present it for them as a tawfah for them in their courts, Ya Allah. Please accept it as a tawfah for them. Ya Allah, especially we present it in the court of Bilad Peer, Mere Peer, Ya Allah, Mapiro Murshid, Sayyidu, Ghothil, Park, Ya Allah, we present it in their court, Ya Allah. Please accept it for them in their court, Ya Allah. Ya Allah, Unki Darajat Me Bulandi Ata Farama. Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Kareem. If we have forgot anyone, then we were supposed to present it in their court. Ya Allah, You are worthy, You are knower of everything, Ya Allah. You are the most high, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, we present in their court and please accept it as a tawfah for them in their courts, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, grant us a life full with istiqamat on Islam, Ya Allah. Ya Allah, grant us a life full with learning the knowledge of Islam, seeking the knowledge of Islam, spreading the knowledge of Islam, helping the people in need. Ya Allah, grant us tawfiq to spread our life every second, every breath that we take in goodness, Ya Allah. Ya Allah, grant us tawfiq to do zikrullah. Ya Allah, grant us tawfiq to spend our days and nights in the remembrance of Yourself, to read our namazes, bajamat, Ya Allah. Grant us tawfiq to go to the masajids and learn the deen of Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Grant us tawfiq to go and pray our five daily namazes in the masjid, Ya Allah. Front row, Ya Allah. Grant us tawfiq to become the khadim of the masjid, Ya Allah. Ya Allah, grant us tawfiq to be able to do goodness work for the deen, Ya Allah. Grant us tawfiq to become helpers of the people in need, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, if there is any taqabbur within me, Ya Allah, remove the taqabbur away from me, Ya Allah. If there's any arrogance and pride and ego inside of me, Ya Allah, remove the pride and ego and arrogance away from me. Ya Allah, Ya Rahman, there's so many brothers and sisters that come to me in so many different parts of the day, different parts of my lifestyle, Ya Allah. Different messages come through, Ya Allah, asking me to keep them in their du'as, keep them in my du'as, Ya Allah. You are knower of their names, You are knower of their affairs, You are knower of their difficulties. Ya Allah, grant whatever is best for all these brothers and sisters. Ya Allah, there's so many brothers and sisters who are in oppression today, Ya Allah, and so many different
difficulties, Ya Allah. Ya Allah, there are so much difficulties that we cannot even comprehend. There are so many difficulties that we have seen with our eyes, Ya Allah, through televisions, through YouTube, through all the social medias, Ya Allah, but we can still not comprehend of what they are going through, Ya Allah. Ya Allah, we complain about where we live, where how we sleep, how we wake up, what we eat, Ya Allah. If we do not like something, we complain about it, Ya Allah. But Ya Allah, today we are nowhere in the state of the people in Gaza, Ya Allah. The people in Gaza who are suffering in so many different ways and forms, Ya Allah. Only you are knower of what they are going through, Ya Allah. Ya Allah, have your rahmat ki nazar upon them, Ya Allah. Ya Allah, grant them ease and comfort, Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah, shaheed kar de Israel ko. Ya Allah, wipe them off the earth of this earth, Ya Allah. Wipe them away from this earth, Ya Allah. Ya Allah, quake. Help us for Palestine, Ya Allah. Ya Allah, protect the Masjid of the Masjid al-Aqsa, Ya Allah. Ya Allah, likewise, grant all the Muslim ummah unity, Ya Allah. Grant us unity, Ya Allah. Grant us tawfiq to all stand together, Ya Allah. Ya Allah, grant us tawfiq and remove our difficulties away from us, Ya Allah. Ya Allah, our trials and tribulations make them easier upon us. Ya Allah, grant us istiqamat al-deen, Ya Allah. Ya Allah, grant us a life full of barakah, Ya Allah. Grant us life with iman, Ya Allah. And when we are about to go away from this world, Ya Allah, may we all die with iman, Ya Allah. Ya Allah, when we die and we have all the journeys in front of us, make our journeys easier upon us, Ya Allah. May we be one that who are fortunate enough to get the shifa'at of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Ya Allah. Ya Allah, grant us tawfiq to be in the neighborhood of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam in Jannatul Firdaus, Ya Allah. Amen. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, make our journeys in the qabr easy upon us, Ya Allah. Amen. Ya Allah, make the journeys upon hashar easy upon us, Ya Allah. Ya Allah, on the scale of mizan, Ya Allah, make us journeys easy upon us, Ya Allah. Amen. Ya Allah, Ya Rahman, whatever dua Shuhaybah has got in his heart, in his mind, Ya Allah, Ya Allah, bless him with each and every jaiz dua that he has, Ya Allah. Bless his household, Ya Allah, with barakah, Ya Allah. His parents, his brothers, his sisters, his cousins, his aunties, his uncles, his grandparents. Ya Allah, the people who we can remember, who we cannot remember, Ya Allah, bless each and every single member of theirs, Ya Allah. Bless the whole ummah of Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, whatever we could ask you for, please bless us with it. And whatever we cannot ask you for, Ya Allah, and it's good for us. If it's not good for us, Ya Allah, it's good for the people of Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, Ya Allah. Bless them with it. Ya Allah, we also remember each and every single person who is in the qabrs, Ya Allah. Ya Allah, have your mercy upon them with the sacred month of Rabiul Nur Sharif that has just left us, Ya Allah. Because of that Nur Wala, Ya Allah, have that Nur ki roshni in the qabr, Ya Allah. Jannat ki thandi hawaon ka guzar farma in the qabr, Ya Allah. Ya Allah, for the sacred beautiful month of Ghawthul Azam, Ya Allah, make it easy for them upon their graves, Ya Allah. Ya Allah, make the gardens, make the graves from the gardens of Jannatul Firdaus, Ya Allah. Ya Amen. Allah, whatever we could ask you for, Ya Allah, ata farmade. Ya Allah, forgive my parents, Ya Allah. Grant them a long and healthy life, Ya Allah. Ya Allah, my Peter Murshid, give him a long and healthy life, Ya Allah. Ya Allah, grant us a tawfiq to see in the sohba of ulama ahli haq, ulama ahli sunnat, Ya Allah. Ulama ahli sunnat ki khair farma. Ya Allah, Ya Rahman. Ya Allah, Ya Rahman, mulk Pakistan ki khair farma. The difficulties they're going through, Ya Allah, remove their difficulties. Ya Allah, likewise, Kashmir ki asan ya ulke liye paida farma. Burma ki, Syria ki, Afghanistan ki. Ya Allah, jahan jahan par bhi tere bachne wale musliman log hai. Ya Allah, un sab par apni rahmat ki nazar farma. Ya Allah, jinko hum duaon mein na yaad kar sake. Ya Allah, teri makhlooq hai. Tu malik hai, Ya Allah, tu sab ko janta hai. سب کچھ جاننے والا ہے یا اللہ سب پر اپنا فضل و کرم فرما یا اللہ جو نہ مانگ سکے تجھ سے تو اپنی عطا سے اپنی شایان شان سے عطا فرما یا اللہ یا اللہ ہم کو اسلام پر استقامت نصیب فرما آمین اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله على النبي أمي وآله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. آمین سم آمین سم آمین. ماشاءاللہ وابد و دعا مصوا قادریہ تاری صاحب نے پیش کیا. A good دعا, you know, is a, this دعا is powerful. May Allah SWT accept our دعاs, accept our نیت, accept our محفلs, including this Isa Swab going to Adil Islam to now he passed away, especially in Palestine, Gaza, all the brothers and sisters who passed away with in who are innocent. May Allah SWT give who is alive from the Adil situation. Yalla in Palestine, Yalla give them somebody to me, Yalla who are passed away, Yalla give them qabr by Noor, Yalla give them the qabr of the Noor of Mustafa. Johnny Rahmat sallallahu alayhi wa sallam. Ya Allah sajal give us the mort in Medina Sharif Janib Waqi. Ya Allah ameen. Ya Allah give us the tawfiq. Give say the comment to Palestinian people who are injured. Ya Allah. Ya Allah give the victory, victories in Palestine. Ya Allah. Ya Allah. Whoever is doing supporting the wrong people, because Palestine should be in a war. Ya Allah, you know the truth. We all know the truth. Palestine is like Masoom. When they closed the internet, electricity, water, food, it came in our mind. It's the mind of Shahid Karbala. When Mawla Askar, Rahmatullah Ta'ala, he was very thirsty. And Yodi Ali, what they did, they pour our feet, fruit, astaghfirullah. Ya Allah, please make Palestine once again, unite again. Ameen. Rabbana, ameen, ameen. Ya Allah, so jad aksa wa mafad, ya Allah. Ya Rasulallah. Ya Rasulallah. Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, Ya Rasulallah, ek baar پاس فلسطین میں آ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ Ya Rasulullah, ek baar aur teba se Palestin mein aa, Masjid-e-Al-Aqsa tak di hai rasta tera ya rasul allah ya rasul allah ya rasul allah ho ya رسول اللہ کہا
ہو یا حبیب اللہ ایک بار اور تیبہ سے فلسطین میں آ مسجد الاقصی تکتی ہے رستہ تیرا آمین آمین انشاءاللہ جزاک اللہ فار ون ہو جوائنڈ ان آئی ول بی جوائنگ ان He'll be watching this inshallah so jal on the social media on Facebook and YouTube of MSK official Amin Madad. May Allah SWT bless us all. For now, we ask for Jazat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. We meet again, inshallah, all of us after 2 weeks, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.